Здравствуй, Дедушка Мороз! Я хочу в подарок на Новый год куклу Бэби Борн. Олесиа хәыҷы ашықәс ҿыц азы аҵаа бабаду диҳәоит акьанџьа ҳамҭас илиҭаразы. Лара дыруаӡәкуп акциа алагамҭазы афонд ашҟа авидео аазышьҭхьоу. Еиуеиԥшым ахәмаргақәа, ацкы ԥшӡа, аиқәа уҳәа, ирацәоуп акультура агәыҳалалратә фонд Ашана аусзуҩцәа хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа зыҳәо аныҳәа лашазы. Урҭ ҳамҭас ирҭаху атәы асалам шәҟәқәа ирынҵаны, мамзаргьы авидео ҭыхны иаарышьҭырц рылшоит. Зегь раҵкьысгьы ахәыҷқәа ргәы ззыҳәо уи ахәмаргақәа роуп. Аха иҟоуп убас еиԥш авидеонҵамҭақәа, мамзаргьы асалам шәҟәқәа иахьырбо дара зыҳәо амаҭәа. Уи ҳаргьы ианаҳбалак маҷк ҳгәы ҳнархьуеит, аха иаразнакла асҭыԥҳа, мамзаргьы аҵаа бабаду аҭак аныҟарҵалак, ҳара ҳгәырӷьоит, еилаҳкаауеит ҳара ҳдунеи аҿы, ҳаԥсҭазаараҟны агәыҳалалра макьана аҭыԥ ду шааннакыло, ахәыҷқәа аҭаацәара ирыцхраар зҭаху ауаа даараӡа рхыԥхьаӡара шырацәоу. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа аларҵәара роуеит афонд Ашана иатәу асоциалтә даҟьақәа рҿы, анаҩс дара рҭахрақәа назыгӡо, ақьиара аазырԥшуа ауааԥсыра роуп. Аха иазгәаҭатәуп акциа ахатә ҷыдарақәа шамоу. Иҟоуп ахәыҷқәа асалам шәҟәқәа рыҩраан изықәныҟәалар акәу аԥҟарақәагьы. Аҳамҭақәа ҟазҵар зҭаху алшара рымоуп ҳсоциалтә даҟьақәа рҟны иаҳзырыҩырц, мамзаргьы аҭелқәа арбоуп, иаҳзасыр рылшоит, еилыркаауеит рызегь ишыхәҭоу. Иҟоуп еилызкаауа ахәыҷы шаҟа ихыҵуа. Еиҳагьы, мамзар аԥштәы игәаԥхо, убригь рызегь иацклаԥшуа ыҟоуп, убри рызегь рҭахрақәа инақәыршәаны аҳамҭақәа ҳара ҳофис ахь иааргоит. Иара убас алшара рымоуп аҵаа бабаду, мамзаргьы асҭыԥҳа, дара рхала ахәыҷы изаархәыз аҳамҭа ирҭарц. Ари акциа аԥҟарақәа амоуп. Ԥҟарас иарбоу абри атехника, нас, иаҳәарц ҟалаӡом, избанзар уи ахә даараӡа иҳаракуп, ателефонома, мамзаргьы акомпиутертә техника. Ари акциа амҩаԥгара традициак иаҩызахахьеит, есышықәсагьы ахәыҷқәа рысалам шәҟәқәа аҭак роуеит. Сынтәа аҳамҭақәа зоураны иҟоу афонд хылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара 60-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ари акциа аҳәаақәа ирҭакӡаны ахәыҷқәа ацхыраара иазыԥшу, иара убас ацхыраара заухьоу, 13 шықәса иреиҳаны изхымҵуа рзыҳәан аҳамҭақәа еидаҳкылоит. Апандемиа иахҟьаны аԥҟарақәа зегьы ирықәныҟәан, асабрадақәа рҿаҵаны, аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи аҳамҭақәа зегьы ахәыҷқәа рыҩны ицаны досу ирзыршоит. Зегьы иаҳдыруеит ашықәс ҿыц ишазыԥшу ахәыҷқәа, ишизыԥшу аҵаа бабаду. Уи ахәыҷқәа рзыҳәан шәҵаа бабадухар ҟалоит шәаргьы изҭаху досу зегьы. Шәареи ҳареи ҳамоуп аҭагылазаашьа абри ашықәс аҵыхәа арԥшӡара, архара ахәыҷқәа рзыҳәан. Ҳара ҳгәы иаанагоит уи аҭагылазаашьа ҳхы иаҳархәоит ҳәа. Иҟоуп агәыӷра, згәы хыҭ-хыҭуа ашықәс ҿыц иазыԥшу ахәыҷқәа зыҳәо аҳамҭақәа рнапаҿы рыҭара алыршахап ҳәа, урҭ ргәазыҳәарақәа рынагӡара зхахьы изго ауаа ирыбзоураны. Амра Зарандиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.